Apo Karajo Bang Benny, Ini masih kamera. siapa gila di Topai, Dari ke Pulau Jawa. Apo Langga Jogiku, geser dalam ke situ, Dari pulau itu benar. Apo Langga Nyojari, Tunjuk mana. ada Sarajuwo dan Kamari, geser kaki yang alami lagu dua, Ulang ke Golari. Mari tidak menunjuk, Dari
dari jam 9 atau setengah 9 tadi acara aku dimulai lah jam 3 hari saluang ko ado salah tingkah organ ko ado salah patia kami berdendang kok kurang pandai tak singguang mamak dek pecika tak isia mamak dek pantun nyampang kok kanda indak budi mak dan dicinta kok indak dapet bari maaf kami dek mamak ili lia kapasuran tia kapas ayu nak kajau bari larila orang siko baragia paragian tuan untuk belanjo ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.